Hello betemu baru kitai peninga dalam program leman berita kitai baka selama aku datai ke minggu tu mai ke kita lima iti agi cerita lima iti agi kisah ke udah digempuru ku sepanjai minggu tu. Haa pelaba ka aku udah lama kita nganti ba tisi radio ne ya. Berengkah meh kitai enggau leman berita kitai ke minggu tu duduk jenuh kita laban ke minggu tu kitai bisi siti cerita awak ke ku mungkar cerita kitai ke minggu tu. Cerita ke kala nyadi di menua India empai lama ke udah. Aa bisi dikirum ke kaban aku. Dua iti cerita keterubah tu dikirum ke kaban aku iya nya Dom Dines. Aa terima kasih aa menyadi ku Dom Dines ke udah ngirum aa ke kitai ke minggu tu cerita iya keterubah tu ari menua India. Enti ari menua India kita duduk jenuh. Laban aku enggai nandu dua tiga kali. Enti ku udah nusi legi maka kereta api iya nadai gostan. Di Lucknow di India dedin. Ha, nama utai ke dah nyadi? Tentu kita bisi udah macha, tentu kita bisi udah ninga senentang cerita tu ngagai kita ke bedau duduk jenuh. Jerita tu ngenang siku pengaji enda arap ke orang ke gawa enggau iya nya tadi sakit. Ha, mayuh bala bos baka nya, bala ketuai, supervisor baka nya. Mudah enda arap ke orang. Enti orang madah nya, oh bos aku enda ulih nurun pedih perut tu. Eii, enti perut dia enda pansut, tak nurun dia kereja. Enti dia enda lagi putung ko gaji. Ha, bisi orang baka nya. Mudah enda arap ke orang. Ha, tu meh utai ke nyadi ba menua India da din, siku pengaji enda arap ke deriba lokomotif, deriba kereta api iya nya tadi sakit. Ha, nama penyakit iya tu dinga kita. Nyadi siku deriba lokomotif, lokomotif tu kereta api meh au, ba Lucknow di India da din. Iya nya tadi nama kitai nya tadi nama penyakit buasir ku orang nya pedis ka bira bisi tugui. Ku kami din tugui, tugui ke tumbuh ba tumbung kitai nya deh pedis deka bira laban nya. Berarah meh iya tadi anya iya jaku tugui nya tadi penyakit nya tugui ti ke tumbuh ba uhh tumbung kitai nya tadi. Nyadi nya meh utai ke nyadi ba iya pedis iya tadi. Ketegal iya deka ngulihka kemisi tambah, kemisi sakit tu tadi udah bekau ke beputung tugui bebuai ke igi penyakit nya tadi dia dia nyu ka penda tadi nyui ke nyui ke tumbung iya ngagai supervisor nya bos nya tadi. Nyadi ke tu cerita pagi tadi datai selamat pagi tuan. Uh, selamat pagi sanu uji nuan duduk. Aku meda nuan tu ka minta cuti sambung laban nuan tu agi sakit pedis tugui nuan nya tadi. Amai ke enda nuan tu ku supervisor meda. Amai tuan ukai bula-bula pedih mai tu tuan. Tengut-tengut asai tu. Baik biak nentu nyamai. Baik duduk singit ga ngenat ke nya. Ku lelaki tu peninga. Eeh tusah ku tu ka meri nuan tu kemisi tambah. Kitai tu kurang deriba kitai tu orang mayuh nepan kereta api nuan enggai enda cuti. Ku supervisor iya madah. Enggai nyadi tu tuan pedih mai tu. Iga gede enda arap ka aku. Peda ditu nyu tenya tu pedih main tu baik duduk nyu singit tu. Asai ke kena pisa ko lelaki nya tadi. Eh enda arap ko ku nuan. Enda ulih nibuh kerja nuan. Uji nuan nunjuk ngagai aku bukti ni pemedis nuan nya. Ka penda peninga dia dia nya tadi. Perurut ke chanchut nya lalu desui ke. Tumbuh ngagai bos nya tadi meda. Nya peda di tuan nya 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 ko iya. Apo neh bala tu. Ku supervisor. Nyadi maya iya ke tama ga bilik tadi bala kaban iya laban ke bisi handphone. Dambi orang gambar utai nya ke nyadi deh senip orang gambar lalu di viral ke orang ba India din ke ngujung ke mayuh meh orang mantah. Ha kelebih agi sida ke ari kepala gerempung deriba lokomotif All India. Sida ngaga bantah ngagai kompeni tu tadi madah enda tau kita ngaga pengaji baka tu. Chukup meh surat ari sepital ari klinik madah ke tu beputung bisi sakit ba tumbung nya tadi. Iga nyung-nyung enda meda bukti. Ku sida Nyadi nya men tadi pesan ngagai kita, pesan ngagai aku mega ya. Anang ke mega ngaga bala kita kitu nyungai enda meda semua utai. Ha anang ke nya ayo. Nya men tadi cerita keterubah kitai ya, lelaki ke benama Rajesh tu anya nama iya tadi Rajesh tu. Ketegal ke bisi penanggul ba tumbung pedis tugui ba tumbung tadi. Udah beputung, bos enda arap ka penda, sui ka nya. Nyadi nya menta dipeninga leman berita kita keterubah. Kita mansang ngagai leman berita kita kedua ke sekali tu. Leman berita kedua tu ngenang utai ke nyadi di Melayu Jipun. Ngenang siku ini kita tu. Rindu agi diau berumah jil ari diau ba luar. Nama kebuah? Enti kitai takut, enggai kitai diau berumah jil. Ka pun nya dikurung orang 24 jam, dikurung orang sejam lain asai. Ukai nama laban kelia maya sekul kelia kala deh bai sekul melawat ngagai rumah pasung ku kami kelia ukai rumah jil, rumah pasung jaku orang kelia. Enti dengkah orang dia laban orang ngamang kitai nya enti kita ngereja penyalah apa semua ditu kita dijil orang. Ooh takut kelia laban apai ke kereja polis. Sigi nyuka tiap hari meh meda balai polis kami nya bisi tempat rumah pasung rumah jil nya. Nyadi nya men tadi peninga iya. Ini tuai kita tu benama Akio berumur 81 taun. Iya tu tadi peninga rindu keluar masuk ngagai rumah jil. Rumah jil ke dungkup ngagai orang indu tu ba menua Jipun dedin. Nama kebuah iya tu idup merinsa, idup kediri, nadai orang ngibun, nadai orang ngintu bala anak ngai kiruh ke iya, nadai kaban enggau iya berandau semua kaban ke Sama rebak enggau iya tadi, sekali ke nya sida udah nadai tauka bisi nya tadi udah pindah ngagai endur bukai. Sunyi meh ini kitai benama Akio tu peninga. Nyadi duit pinchin ke diterima iya dua bulan sekali enda chukup kena beridup. Ni iya mayar api ai, makai iya agi ukai nya mayuh. Ku ngujung nya tadi. Nya meh agi meh ku tu Igat diau ba dalam rumah jil. Ari ke diau ba luar dia makai kadang makai ngirup kadang bisi kadang enda nadai orang ngibun tinduk kediri nadai enggau orang berandau ku indai tuai tu peninga. Nya meh tadi sida ke berumah jil nyu nyu sinu meda. Enti meda ini tuai orang tama nadai orang bukai sigi iya meh tadi bekeni iya tama peninga. Udah bekau iya pansut ari rumah jil udah dijil orang tadi enchuri baru meh tudah iya ukai enchuri ketegal nadai barang enda ketegal minta tangkap orang udah ditangkap orang tepu orang da rumah jil gaga iya dalam rumah jil. Aku ditu igat bisi kaban nya ba sepiak nya bilik jil sepiak nya kaban aku ga sepiak nya kaban aku ga ku indu tuai tu peninga nya ke enggau ku berandau tiap-tiap hari kami ditu. Makai bisi pagi makai, tengah hari makai, lemai ngirup, malam makai. Dini enda nyamai ditu, ku iya peninga nya. Rindu agi diau ba rumah jil bebanding diau ba rual tadi. Enti kitai sigi enggai tama ga rumah jil. Nyadi nya men tadi peninga, kes tu nyadi ba rumah jil ungkup rindu Tochigi di menua Jipun dedin. Keluar masuk meh iya ngagai rumah jil. Udah bekau abis dijil orang 2-3 bulan pansut iya enchuri baru tangkap polis. Lalu udah pasuk iya dalam rumah jil. Nya meh pengawa iya dikereja iya tiap kali iya ke udah pansut ari rumah jil. Umur 81 taun nadai orang enggau iya ba luar dedin. Ke ngujung iya tadi sunyi diau di luar. Nya meh agi ga diau ba rumah jil. Nya tadi jerita nyadi di menua Jipun. Kita mansang nyin ke tisi menua Jipun, iya nya ba menua Korea Selatan. Nama utai nyadi ba menua Korea Selatan din? Leman berita tu dikirumka siku peninga program leman berita kitai, iya nya Ambrose ari Bintulu. Nyadi leman berita kitai kedua nya tadi ari Jipun dikirumka kaban ku Dom Dines tadi. Terima kasih ngagai nuan brother. Nyadi leman berita kitai ketiga tu ngenang senentang tiga iku indu ari menua China. Nama utai dah nyadi ba sida? Sida tu bisi datai ngagai menua Korea Selatan ketegal deka ngaduka pemanah mua. Kitai nemu ba menua Korea Selatan dedin sigi tebilang nama endur orang ngadu gamal diri empu. Orang tuai enti udah datai dedin udah beputung chara kosmetik alu nyadi bajik, nyadi biak. Iya ke berumur 50 nyadi 30. Nyadi orang ke gamal nentu berapa nya tadi tau nyadi sigat. Udah bekau datai ngagai menua Korea Selatan. Ukai nama nya tadi laban dedin mayuh dutur kosmetik orang ke ngaga pembedahan plastik. Ngadu ke mua mata melut ulih digaga mit, mata mit ulih digaga besai, idung kitai ke nyu besai nyu senga nya tadi ulih digaga juring baka idung orang Pakistan aaa. Mulut ke merbil nya ulih digaga baka mulut sida ke belakun dalam filem ulih digaga. Ba menua Korea Selatan dia din kelimpah ari menua Thailand nya duit aja tanya kitai bisi ke enda nya iya ba menua Korea Selatan. Datai meh tiga iku indu ari menua China tu uhh ngagai menua Korea Selatan lalu beputung mua dia beputung chara kosmetik. Siku ngaga kuyu, ngaga dagu, ngaga kening, mata da gaga besai mimit pilak ke besai agi, idung gaga manchung mimit. Lalu macham utai da gaga sida tu, kira iya udah dalam 2 minggu, 3 minggu nya ka pulai sida tu tadi. Maya pulai ba padang bilun antarabangsa di Korea Selatan, sida iya enda dikemendarka tama ngagai bilun. Nama kebuah? Laban gamal sida nya tadi banding enggau passport chukup jauh. Ke ngujungka opis imigresen ba Korea Selatan ba padang bilun nya enda nyagi sida tama. Minta ampun enda ulih kita tu tama agi bilun. Nama gamal kita tu lain enda baka gamal passport. Lalu bejaku meh ibu siku, ibu ku nombor satu nya tadi madah, Ndai kati ku enda digat kami tu udah beputung mua, udah ngaga mua kami bajik. Tang mua tu bedau gerai. Nya alai gamal kami ke tu. Ku indu nombor satu madah. Nyaut ga indu nombor dua, nya iga enda petuk ngaga kami ke tu iga kami ka pulai tu. Visa kami tu udah ka habis timpuh, ku indu nombor dua nya tadi. Aaa pemesai imigresen madah enda ulih ibu ngai nyadi tu. Laban enti nitihka scan komputer tu enggai tu, enggai nyadi komputer tu. Scan berapa kali scan gamal kita enda ulih. Ni enda peninga uji kita meda gamal sida nya tadi. Nyu banggu nyu kembai mata nya tadi laban udah diputung, udah dijait semua mua nyu kembai nyu demaram mua sida. Ke ngujungka gamal sida nya tadi bebanding enggau gamal ba dalam passport sigi chukup jauh. Naka ke diatu, udah bekau sida ke chapuh ba padang bilun enda nemu meh pulai ke enda sida nya tadi tang maya kisah tu ditusi sida nya agi tepekul ba dedin nganti perintah menua China ngatur nya enggau perintah ari menua Korea Selatan. Nya men tadi macam-macam utai digaga orang ketegal orang deka biak, ketegal orang deka ngaga gamal manah agi. Janji duit iya bisi. Kitai sambung neman berita kitai ke sekali tu. Nyadi di menua Turki. Empai lama ku udah pedinga nyadi aku bulih neman berita tu uhh lebuh ke meda main bol. Uhh nyadi dalam cherita tu peninga ngenang siku orang ke bemain bol ba menua Istanbul di Turkiye din. Iya udah ngidupka baru siku burung ti belantak enggau buah bol ke disipak sida. Nyadi dalam kes tu ba menua Turki din, sebengkah pekit main bol ba dalam liga main bol di menua Turkiye din, dia deh bisi uhh dua bengkah tim besatu. Dinga kita nama tim tu ya. Tim keterubah tu benama Istanbul Yurdumspor besatup enggau tim main bol iya ke diberi nama Mevlana Kapi Guzelhisar. Lebuh ke bemain enda mukai-mukai deh goalkeeper. Haa. Goalkeeper ari tim main bol Istanbul tu tadi nyipak bol nya tekena ke siku burung, burung tasik, burung chamar ku orang enda nemu nama dalam jaku Iban. Tang burung ari tasik tu tadi kena buah bol nya temepak labuh luput ke ngujung ke siku pemain bol ari tim Istanbul Yurdumspor tu benama Gani Katan mansang ngagai burung nya tadi lalu diberi iya CPR. CPR tu meda kita enti kita ka ngidup ke orang. Tekan-tekan kitai dada iya laju-laju-laju awak ke ulih enseput, awak ke oksigen ulih tama. Baka nya meh ngaga burung nya tadi nyak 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 2 minit ngenyak baru meh burung nya idup. Ha nya meh tadi utai ke nyadi ba menua Turki dedin. Ha taja pia peninga tim main bol sida nya tadi alah 3-2 laban tim main bol Mevlanakapi. Ha ke ngujungka sida nya tadi keluar ari pekit nya. Macam-macam utai ke nyadi iya nya cherita ari Istanbul Turki. Enti kitai ditu sigi bai pulai meh nya ke lauk. Kita bansa ngagai leman berita kita ke penudi sekali tu peninga. Leman berita diambi ku ari Colombo di India dedin. Aa nama utai ke nyadi di Colombo India dedin. Nyadi jerita ke nyadi di menua Colombo India din kena ku nutup leman berita kitai ke minggu tu. Aku deka ngenang senentang siku lelaki. Sebedau nya peninga uji ku nanya kita. Kitai bekereja enggau orang tentu kitai dibayar gaji ne pia tentu pengaji kitai nya mayar gaji ngagai kitai. Tang dalam cherita di Colombo India tu lain utai ke nyadi. Lelaki nya mayar duit ngagai tuke awakka ngambi iya gawa. Tentu kita alit ati, apu bekeni tau bekenya. Enti kitai gawa enggau orang, orang mayar gaji kitai. Tu kitai gawa enggau orang, kitai mayar gaji orang nya. Bekeni ku nya dinga kita cherita tu au. Lelaki tu benama Marvin. Iya tu bisi penanggul mimit ba dalam pengidup iya nya bisi gian dadah mimit iya. Ukai dadah nama tang bisi uhh gian sebansa ubat ke ngujungka iya nya tadi gian atau enda bisi ubat. Nya ngujung iya tadi peninga lelaki tu suah begigaka duit. Nyadi siti ari chara nya tadi Iya mansang ngagai kedai emas. Mayuh kedai emas ba kanan endur di Colombo nya. Mansang ai kiya tadi nyadi tuan ku iya, ulih aku gawa ba endur kita ditu. Ku iya nanya ngagai tukey kedai emas nya. Aa ulih gawa ne, berapa deka mayar aku? Ku orang nya. Aku mayar nuan sekian duit tuan ulih? Aa ulih. Bayar iya ngagai orang ke empu kedai nya. Nama kebuah dinga kita? Pengawa ke dikereja iya bedinga, kesatu, iya nyapu uras ba dalam kedai nya. Sapu iya pasir, tanah semua ke bisi dia lalu dangkut iya. Nyadi semua pasir ke dangkut nya tadi, tanah enggau pasir ke dangkut orang nya tadi, dibai iya pulai ke rumah datai dedin tuchi iya memanah. Nama tadi giga iya? Iya ngiga remu emas. Remu emas ba dalam kedai emas nya tadi nya ke digiga iya laban maya orang ba menua India din ba kedai nya ngaga tinchin, tenggak, antin, gelang, marik. Nyadi emas ke ditetak sida ngena injin tadi nyu besepur. Aa nyu nyadi baka pasir-pasir nya tadi. Nyadi enda ulih ambi meh utai nya. Nyu abis teberayan ba sebelah lantai enda ulih diambi. Nya ke digiga laki tu. Bisi maya tadi iya tulihka 0.6 gram emas diulih laki tu benama Marvin tu. Ke ngujungka duit nya emas nya meh ke dijual iya aa dikena iya beridup, kena iya makai, kena iya mayar sewa enggau kena iya meli ubat meh. Bisi maya ke nadai ga bulih utai. Mayuh kedai ukai sebuah kedai aja ke deh lawa iya. Mayuh bengkah kedai lebih ari 10 kedai emas ba kanan endur di Colombo nya deh lawa iya, iya mayar orang nya duit. Aa awak ke ngambi iya gawa besapu ku utai dia. Nya pengawa iya nya ga kebuah munyi ku aku repun tadi mayar duit ngagai orang awak ke orang nya ngambi iya gawa. Aa nya meh tadi peninga leman berita kitai ke minggu tu. Aku arap ke kita semua udah teperindang enggau leman berita ke udah dikunsi aku ke minggu tu. Aa nyadi enti kita bisi leman berita tau share tau kunsi ngagai aku ba dalam messenger aku. Nganti kita ke betemu baru aku Edmund Langi meri besai terima kasih ngagai kita ke udah begulai sejalai enggau aku dalam program leman berita kitai ke minggu tu. Terima kasih betemu baru kitai ba awak ke bukai. Mupuk aku ari studio ke sekali tu. Bye bye ngagai kita peninga semua. Bye bye. Aya enggau ibu belaya ketegal berebutka radio. Siku ka mendingka berita, siku agi ka ninga leman berita.